El día de mi boda amaneció con un sol traicionero sobre Teruel. Ese sol que quema la piel como un secreto mal guardado. Mientras caminaba hacia el altar de la Catedral de Santa María, con el peso del encaje blanco oprimiéndome el pecho, oí un ladrido ronco que cortó el aire como un cuchillo. No era un aullido cualquiera, era el de Luna. Mi perra, que irrumpió por la puerta lateral, bloqueando el pasillo con su cuerpo tembloroso. Sus ojos fijos en mí como si supiera que el mundo se desmoronaba. Marina. Detente. Gritó una voz desde las sombras. Pero ya era tarde. Luna se interpuso entre Javier, mi prometido, y yo. Y en su collar colgaba un medallón que no le había puesto yo, un corazón de plata grabado con nuestras iniciales. M y R. Envuelto en una nota arrugada que olía a jazmín y a lágrimas. Aquella nota me rompió el alma antes de leerla. Porque reconocí la letra de Raquel al instante, la mujer que había sido mi todo. Mi pecado y mi salvación. En una Teruel donde el amor como el nuestro se ahoga en silencio. Me llamo Marina. Y en Teruel, donde las torres mudéjares se alzan como guardianes de secretos ancestrales, aprendí a amar en las sombras. Teruel no es solo la ciudad de los amantes eternos. Esos amantes de Isabel y Juan que murieron por un beso negado, es un lugar donde el viento del maestrazgo susurra juicios antiguos. Y las familias como la mía, aferradas a tradiciones de olivos centenarios y misas dominicales, tejen redes invisibles alrededor de tus sueños. Yo crecí en una casa de adobe en las afueras. Hija única de un padre viudo que regentaba una pequeña almazara. Y de una madre que, antes de morir de pena cuando yo tenía 10 años, me enseñó a bordar encajes como si cada puntada pudiera unir lo que el destino separa. Raquel entró en mi vida como un vendaval del Levante. En el Instituto de las Carmelitas, donde las monjas nos educaban en virtudes que yo nunca entendí del todo. Tenía 16 años. Yo 15. Y ella era la nueva. Llegada de Valencia con acento cantarín y una mochila llena de libros prohibidos, García Lorca. Las poesías de Rosalía de Castro. Y un viejo cuaderno donde garabateaba versos sobre amores imposibles. Era alta, con el cabello castaño corto que le rozaba las orejas en rizos rebeldes. Ojos verdes como los pinos del Jabalambre. Y una risa que hacía que las campanas de la Torre de El Salvador parecieran mudas. Yo, en cambio, era la chica callada, con trenzas negras largas y pecas que mi padre decía que eran manchas del demonio. Siempre escondida detrás de un libro de historia o ayudando en la almazara, prensando aceitunas hasta que las manos me dolían. Nos encontramos en la biblioteca. Un rincón polvoriento donde el sol filtraba a través de vidrieras que contaban historias de santos mártir. Yo buscaba un tomo sobre los amantes de Teruel, fascinada por esa leyenda que prometía redención en la muerte. Ella estaba allí, sentada en el suelo, con las piernas cruzadas, leyendo en voz alta un fragmento de Bodas de Sangre Gay. Amor que vienes desnudo. ¡Ay! Amor que vas sin rubor. Su voz me erizó la piel. Y cuando levantó la vista, nuestros ojos se cruzaron como dos ríos que se funden en el Guadalaviar. Siéntate, me dijo, sin preguntar. Y me senté. Hablamos hasta que la campana del Ángelus nos sacó de allí. Y en esa tarde nacimos nosotras dos, inseparables como las torres gemelas de San Martín. Pero Teruel no perdona los amores que nos siguen el guión. Mi padre, con su bigote canoso y sus manos callosas de tanto podar olivos, soñaba con que yo me casara con alguien como Javier, hijo de terratenientes, con estudios en Zaragoza y una promesa de estabilidad. Javier era guapo, de esa guapura recia aragonesa,
con ojos castaños y una sonrisa que convencía a los curas en las procesiones de Semana Santa. Nos conocimos en la Feria del Jamón, cuando él me invitó a bailar un jota que me dejó mareada. No por los pasos, sino por el peso de las miradas paternas. Es un buen partido, Marina, me decía mi padre cada noche, mientras cenábamos sopa de ajo y pan con aceite. Y yo asentía. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Raquel y yo éramos un secreto. Un fuego que ardía en las cuevas del río. En las noches de verano cuando escapábamos a la sierra de Albarracín, donde las estrellas parecían cómplices. Luna llegó un año después. Un cachorro de pastor alemán que Raquel encontró abandonado en la carretera de Albarracín. Es como nosotras, dijo ella, acunándola en sus brazos mientras la perra lamía sus lágrimas. ¿Por qué lloraba? Nunca me lo contó del todo. Decía que era por la soledad de su madre. Una valenciana que había huido de un matrimonio infeliz y criado a Raquel sola, trabajando de costurera en las sombras de la huerta. Pero yo intuía más, en sus ojos había una tristeza antigua, como si cargara con el peso de generaciones de mujeres silenciadas. Adoptamos a Luna juntas, en secreto. Yo le ponía el collar. Raquel la entrenaba con comandos en valenciano que sonaban como caricias. ¡Ey! Bonica. Luna nos seguía a todas partes. Un puente peludo entre nuestras vidas paralelas. Los años pasaron como el Turia en invierno, caudalosos y fríos. Terminamos el bachillerato. Y mientras yo me matriculé en la Universidad de Zaragoza para estudiar magisterio, un capricho que mi padre toleró a regañadientes. Raquel se fue a Madrid a perseguir su sueño de periodista. Voy a escribir sobre nosotras algún día, me prometió en la estación de tren, con el billete arrugado en la mano y Luna ladrando desde el asiento trasero de mi viejo Seat. Nos escribíamos cartas, largas misivas perfumadas con lavanda que yo escondía bajo el colchón. Y nos veíamos en fines de semana robados, un hotel discreto en Valencia. Una excursión fingida a las cuevas de Villar del Humo. Nuestro amor era un tapiz de momentos, besos robados bajo la lluvia en la Plaza del Tórico. Paseos con Luna por el Parque de la Concordia, donde hablábamos de futuro como si Teruel no existiera. Pero el futuro tiene garras. En mi último año de carrera, mi padre enfermó, un cáncer de pulmón que el humo de la almazara le había regalado como herencia maldita. Casaos pronto, Marina, murmuró desde su cama, con la voz ronca como el viento en las hoces. Javier estaba allí, siempre solícito, trayendo medicinas y promesas de una vida ordenada. Yo volví a Teruel, abandonando las aulas por la enfermería. Y en esas noches de vigilia, con el olor a eucalipto del difusor, me di cuenta de que mi padre no duraría. Murió en primavera, bajo un almendro en flor. Y en su funeral, con el pueblo entero llorando en la iglesia de San Pedro, Javier me tomó la mano. Seré tu familia ahora, dijo. Y yo, huérfana de todo menos de deudas y olivos. Dije que sí. Raquel lo supo por carta. No lo hagas, escribió, con letra temblorosa. Esto no es amor. Pero yo respondí, es supervivencia. Teruel me come viva si no lo hago. Nos distanciamos. No por falta de fuego, sino por el humo que lo asfixiaba. Ella volvió a Madrid. Y yo me quedé, planeando una boda que era más pacto que promesa. Luna, fiel como siempre, se negaba a dejarme sola, dormía a los pies de mi cama, gimiendo en sueños como si llamara a Raquel. Los meses previos a la boda fueron un torbellino de preparativos,
el vestido bordado por la tía de Javier. Las invitaciones con el escudo familiar. Las fiestas en la dinastía de los amantes donde el vino tinto fluía como sangre de toro. Yo sonreía en las fotos. Pero por dentro era un desierto. Soñaba con Raquel, su risa en la feria de Santa María. Sus dedos entrelazados con los míos en la oscuridad del cine Olimpia. Una vez. En un arrebato. La llamé a medianoche. Ven. Le supliqué. Dime que me equivoqué. Ella contestó con voz quebrada, no puedo. Marina. Hay cosas que no sabes. Colgó. Y yo lloré hasta el amanecer. Con Luna lamiéndome la sal de las mejillas. La víspera de la boda. Teruel se vestía de fiesta. Las calles empedradas de la parte alta bullían con banderitas y olores a migas y ternasco asado. Javier me besó en la mejilla. Casto y predecible. Y yo fingí entusiasmo mientras mi corazón latía por ausencias. Esa noche. Soñé con los amantes de Teruel, Isabel devolviendo el beso a un Juan muerto. Y al despertar. Encontré a Luna inquieta. Olfateando la puerta como si esperara a alguien. Y entonces llegó el día. La catedral. Con sus arcos de herradura y su retablo barroco. Se llenó de flores blancas y murmullos piadosos. Mi padre ausente parecía mirarme desde los vitrales. Caminé por el pasillo. El órgano entonando el Ave María. Y el mundo se redujo a los pasos de mis tacones en la piedra fría. Javier esperaba al altar. Radiante en su frac. Rodeado de primos y tíos que aplaudían como si esto fuera una victoria. Fue entonces cuando Luna irrumpió. No sé cómo escapó, quizá la puerta entreabierta de la sacristía. Quizá un milagro canino. Su ladrido resonó como un trueno en la bóveda. Y se plantó frente a mí. Inmóvil. Con el cuerpo tenso y los dientes descubiertos no hacia Javier. Sino hacia el vacío entre nosotros. El medallón en su collar brillaba bajo la luz de los candelabros. Y cuando me arrodillé para abrazarla. Temblando. Lo desenganché con dedos torpes. La nota decía, Marina. Mi amor. Luna sabe lo que yo no puedo decirte. No te cases. Tengo cáncer. No quise cargarte con esto. Vive libre. Te amo eternamente. Raquel. El mundo se detuvo. El órgano siguió tocando. Pero yo oí solo el latido de mi corazón. Un tambor de guerra en el pecho. Cáncer. La palabra se clavó como una daga mudéjar. ¿Cuándo? ¿Por qué no me lo dijo? Las piezas encajaron, sus llamadas cortadas. Las visitas canceladas. La tristeza en su voz que yo atribuía al exilio madrileño. Luna gimió. Presionando su hocico contra mi mano. Y en ese instante. Vi a Raquel en sus ojos, fiel. Herida. Esperando en las sombras. Javier se acercó. Pálido. ¿Qué pasa? ¿Marina? ¿Es esa perra tuya? El sacerdote carraspeó. Los invitados murmuraron. Pero yo ya no estaba allí. Corrí. Con el vestido arrastrándose como una mortaja. Hacia la puerta lateral donde una silueta esperaba, Raquel. Delgada como un ciprés. Con el abrigo gris y los ojos enrojecidos. Lo siento. Susurró cuando la alcancé en el claustro. Bajo los arcos que custodiaban tumbas olvidadas. Quise ahorrarte el dolor. Idiota. Le grité. Entre sollozos y furia. ¿Crees que el dolor se ahorra así? Dejándome casarme con un extraño mientras tú. No terminé. La abracé.
Fuerte. Como si pudiera unir sus huesos frágiles con los míos. Luna se acurrucó entre nosotras. Y por primera vez en Teruel. Nuestro amor no se escondió. Pero la verdad siempre trae tormentas. Javier nos encontró allí. Con la nota en mi mano. Y su rostro pasó de confusión a rabia. Esto es una broma. ¿Qué demonios es esto? ¿Marina? Gritó. Atrayendo a los invitados como moscas a la miel. Mi tía. Devota hasta la médula. Se santiguó escándalo. En la casa de Dios. El sacerdote invocó pecados. ¿Y el pueblo? Ese Teruel chismoso de plazas eternas. Empezó a zumbar con juicios. Raquel se apartó. Pálida. Vete con él. Yo. No soy nada. Pero yo la retuve. Eres todo. En ese caos. Con el vestido manchado de tierra del claustro. Le conté a Javier la verdad, nuestro amor. Años de mentiras por supervivencia. El cáncer que Raquel había ocultado por miedo a arrastrarme. Él me miró como si fuera una extraña. Y en sus ojos vino odio. Sino una traición profunda. Te compadezco. Dijo. Antes de irse. Dejando atrás un silencio que pesaba como la sierra. Los días siguientes fueron un vendaval. Teruel se cerró como una ostra, mi casa. La almazara. Todo heredado a Javier por un testamento que mi padre había firmado en su lecho de muerte. Condicionado a la boda. Desheredada. Sin techo. Con Luna como única aliada. Me mudé con Raquel a un piso diminuto en la calle Nueva. Donde el Guadalaviar rugía abajo como un eco de mi rabia. Ella me contó todo, el diagnóstico en Madrid. Un tumor en el ovario que se había extendido. Las quimioterapias robadas que la dejaban postrada. No quería que renunciaras a tu vida por mí. Dijo. Mientras le cortaba el cabello que caía en mechones grises. En Teruel. Las mujeres como nosotras no tienen finales felices. Pero yo no aceptaba eso. Luché, abogados para reclamar mi herencia. Visitas al oncólogo en Zaragoza. Noches en vela escribiendo cartas a mi padre ausente. Pidiendo perdón por no ser la hija que soñó. Raquel se debilitaba. Su piel como porcelana agrietada. Pero su espíritu ardía, me leía poemas de Lorca. Planeaba viajes imposibles a la Costa Brava. Y en las tardes, con Luna durmiendo a nuestros pies, hacíamos el amor con palabras. Con miradas. Con la ternura que Teruel nos había negado. Sin embargo, el conflicto no cesaba. Javier, herido en su orgullo macho, difundió rumores, yo era una desviada. Raquel una seductora llegada de fuera para corromper. El pueblo. Con su devoción a los amantes trágicos. Ironía cruel. Nos juzgaba como herejes. Mi prima. La única aliada. Me trajo migas en secreto. Susurrando, los amantes de Teruel murieron por amor, tú vive por él. Pero el cáncer avanzaba. Y con él. Un secreto más profundo, Raquel confesó que su madre. Antes de morir. Le había revelado un secreto familiar. Era hija ilegítima de un terrateniente turolense. El mismo linaje de Javier. Somos primas lejanas. Dijo. Con amarga risa. Teruel nos maldice con sus lazos retorcidos. Aquello me destrozó. ¿Primas? ¿Otro lazo que nos ataba al abismo? La entendí entonces, su distancia. Su cáncer oculto. Todo para no arrastrarme a un escándalo mayor. Maldita sea esta tierra.
Grité al cielo desde la muralla. Con Luna aullando a mi lado. PHNN con el destino. Con Teruel que devoraba sus hijas. Pero también con Raquel por su sacrificio solitario. Debiste decírmelo todo. Le reproché en una discusión que nos dejó exhaustas. El amor no es un fardo, es un vuelo. El verano en Teruel es un horno de piedra. Donde el calor sube desde el asfalto y los olivos se curvan como penitentes. Ese julio. Mientras Raquel entraba en su tercer ciclo de quimio. Yo empecé a trabajar en una librería de la Plaza del Tórico. Vendiendo guías de los amantes y novelas románticas que ahora me revolvían el estómago. La gente viene por la leyenda. Me decía el dueño. Un viejo con bigote de mosquero. Pero se va con el corazón pesado. Yo asentía. Pensando en cómo mi propio corazón era un mausoleo. Raquel y yo intentábamos normalidad, desayunos de pan con tomate y aceite virgen. Paseos cortos con Luna por el río. Donde el agua murmuraba secretos que el viento llevaba a las hoces. Pero el cáncer era un intruso, noches de vómitos que yo limpiaba con trapos humedecidos. Inyecciones que le ponía yo misma en el muslo. Temblando como una novicia. Eres mi enfermera. Mi amante. Mi todo. Bromeaba ella. Pero sus ojos verdes se apagaban como luciérnagas en el alba. El conflicto con Javier escaló como una riada del Jiloca. Me citó en la Almazara. Ahora suya por derecho conyugal frustrado. Bajo el pretexto de arreglar papeles. Llegué con Luna atada a una farola. Su hocico alerta. Él estaba allí. Entre las prensas oxidadas. Con una botella de vino de la bodega familiar en la mano. Has arruinado todo. Marina. Espetó. Con voz pastosa. Mi familia se ríe de mí en las peñas. Por esa mujer. Su desprecio era un veneno lento. El de un Teruel macho que no perdona humillaciones. Le devolví la mirada. Erguida como las torres de Jaime y. No era tuyo para arruinarlo. Javier. Era mío. Nuestro. Le conté de Raquel. No por piedad. Sino por justicia, su linaje compartido. El secreto que nos unía y separaba. Él palideció. Como si viera fantasmas en el aceite dorado. ¿Primas? Dios mío. ¿Y ahora qué? ¿Quieres que lo grite en la plaza? Amenazó con desheredarme del todo. Con vender la almazara y dejarme en la calle. Vete de Teruel. Marina. Llévate a tu puta y a tu chucho. Sus palabras me quemaron. Pero no lloré. Salí de allí con la cabeza alta. Y esa noche. En nuestro piso. Le conté a Raquel. Ella rió. Un sonido frágil como cristal. Bienvenido al club de los bastardos turolenses. Pero detrás de la broma. Vi el miedo, no al cáncer. Sino a perderme a mí en la lucha. Déjalo ir. Amor. No vale la sangre que cuesta. No lo dejé. Empecé a investigar, archivos parroquiales en la diócesis. Cartas amarillentas en el archivo histórico. Probando el lazo familiar para reclamar mi parte. Encontré pruebas, el abuelo de Javier. Un rico ganadero. Había tenido una aventura con la abuela de Raquel en los años 50. Durante la posguerra. Cuando el hambre hacía extraños compañeros. Una hija bastarda. Enviada a Valencia con una dote de silencio. Es nuestro. Le dije a Raquel. Mostrándole los papeles. Ella negó con la cabeza. No quiero su dinero manchado. Quiero vivir. No herencias.
Pero vivir era cada vez más difícil. El tumor crecía. Metástasis en los pulmones que la dejaban sin aliento en las subidas a San Salvador. Yo la cargaba en brazos. Como a Luna de cachorra. Y en esas intimidades forzadas. Nuestro amor se profundizaba, confesiones al oído sobre sueños rotos. Promesas de un futuro en Barcelona o incluso en el extranjero. Lejos del yugo aragonés. Seremos libres. Le susurraba, mientras le masajeaba las manos hinchadas por la medicación. Ella sonreía. Pero yo veía la resignación, había dejado de pelear tratamientos agresivos. Optando por paliativos. Quiero recordarte entera. Marina. No como un espectro. El clímax llegó en septiembre. Durante las fiestas del vino. Teruel se embriagaba de mosto y jotas. Pero para nosotras era un recordatorio cruel, el día que nos besamos por primera vez. En un callejón detrás de la muralla. Con el eco de las gaitas. Decidí confrontar a Javier públicamente. En la plaza. Durante el pregón. Subí al balcón del ayuntamiento. Con Luna a mi lado y un megáfono improvisado, un altavoz de la librería. Teruel. Grité. Mientras la multitud guardaba silencio. Confundida. Esta ciudad de amantes nos enseña que el amor no conoce cadenas. Yo amé a Raquel. No a un contrato. Y hoy reclamo mi herencia, no tierras, sino dignidad. El escándalo estalló como pólvora. Javier irrumpió. Rojo de ira. Acusándome de loca. De mentirosa. Está enferma. Delirante. Vociferó. Señalando a Raquel que observaba desde las sombras. Apoyada en una prima mía. Pero entonces. El giro, mi prima. La devota. Sacó los papeles del archivo. Los que yo le había confiado. Es verdad. Javier. Eres familia de ella. De las dos. La plaza amainó. Murmullos como olas. Alguien gritó, vivan los amantes modernos. Otros. Los viejos. Se santiguaron. Javier se derrumbó. No en rabia. Sino en llanto, perdóname. Marina. Temía perderlo todo. En ese caos. Abracé a Raquel. Y por un momento. Teruel pareció ablandarse. Javier cedió, la almazara a medias. Un acuerdo silencioso para no manchar más nombres. Pero el verdadero alto trajo la traición más profunda. Esa noche. En casa. Raquel confesó el secreto final, había mentido sobre el cáncer. No era terminal, los médicos en Madrid le daban opciones. Un ensayo experimental. Lo había exagerado para liberarme. Para que eligiera la boda por deber. No por culpa. Quería que volaras. No que te ataras a una moribunda. Sollozó. La furia me invadió como un siroco. ¿Me mentiste? ¿Usaste tu muerte para empujarme a él? Grité. Rompiendo un jarrón de cerámica turolense que mi madre había pintado. Luna se escondió. Temblando. Raquel se arrodilló. Suplicando, era por amor. Teruel nos aplasta, quise salvarte. Hice las maletas esa noche. Con el corazón en pedazos. Jurando no volver. Tu amor es una jaula. Raquel. Y yo no soy pájaro. Huyó a Madrid sola. Con Luna, la perra que había entrenado para bloquear mi camino en la boda. Un truco desesperado para detenerme. Yo me quedé en Teruel.
En la almazara medio vacía. Prensando aceitunas con manos que sangraban de tanto apretar. Los meses fueron un invierno eterno, cartas sin respuesta. Sueños donde su risa se desvanecía en el viento. El pueblo chismeaba. Pero algunos. Los jóvenes. Me traían libros. Flores. Susurros de apoyo. Eres como Isabel. Decían. Pero vive. La decisión difícil llegó en Navidad. Cuando la nieve cubrió las torres como un sudario. Recibí una postal de Madrid, Luna te echa de menos. Yo también. Ensayo funciona. Ven. Mi corazón. Ese traidor. Latió fuerte. ¿Perdonar la mentira? ¿Volver a las sombras? ¿O quedarme? Sola. Dueña de olivos que no alimentaban el alma. Elegí el tren a Madrid. Con una maleta ligera y el medallón en el bolsillo. Teruel se quedó atrás. No como enemiga. Sino como cuna herida. En la estación Atocha. Raquel esperaba. Más fuerte. Con el cabello corto creciendo de nuevo. Ojos verdes brillantes. Luna corrió hacia mí. Bloqueando mi camino una vez más. Pero esta vez con lametones y alegría. Lo siento. Dijo ella. Y yo la besé. Allí. En público. Desafiando al mundo. Pero el perdón no es lineal. En Madrid. Reconstruimos, y periodista en un diario progresista. Yo maestra en un colegio. Luna nuestra guardiana. Teruel nos llamaba en sueños. Con sus amantes y sus juicios. Pero aprendimos que el amor verdadero no es posesión. Sino liberación. Raquel publicó un artículo anónimo sobre nosotras. Los amantes de Teruel modernos. Que se viralizó. Abriendo grietas en el silencio aragonés. La vida en Madrid era un bálsamo y una espina. El bullicio de la Gran Vía ahogaba los murmullos de Teruel. Pero en las noches. Cuando el tráfico cesaba. Oía el Guadalaviar y el aullido de Luna en sueños. Raquel florecía con el ensayo, las metástasis retrocedían. Su piel recuperaba el rubor de las manzanas de la huerta valenciana. Trabajaba en El País. Cubriendo historias de derechos LGTB que me leía en voz alta mientras cocinábamos paella en nuestro piso de Malasaña. Con azulejos modernistas y libros apilados como murallas. Yo enseñaba en un colegio público de Lavapiés. A niños de 1000 orígenes que me preguntaban por mi acento aragonés. De Teruel. Donde el amor es eterno. Respondía. Y ellos reían. Sin saber la verdad. Pero la herida de la mentira supuraba. Discutíamos por tonterías, ¿por qué no confiaste? Le reprochaba yo. Mientras fregaba platos con furia. Ella se defendía, porque el amor que conozco es sacrificio. Mi madre murió sola por secretos como el nuestro. Y yo. Endurecida por Teruel. Replicaba, el sacrificio no es amor, es cobardía. Luna mediaba. Con su cola golpeando el suelo como un metrónomo de paz. La habíamos entrenado juntas de nuevo. No para bloquear caminos. Sino para guiarnos, busca. Le decíamos. Y ella encontraba el camino perdido en paseos por el Retiro. Donde los cisnes nadaban indiferentes a nuestras lágrimas. En esas tardes. Hablábamos de fondo, su infancia en Valencia. Marcada por la ausencia paterna, mi orfandad en la Almazara. Donde el aceite era el único consuelo líquido. Somos hijas de silencios. Concluía ella. Y yo asentía. Entrelazando dedos que ya no temblaban. El primer viaje de vuelta a Teruel fue en Pascua.
Un año después de la boda frustrada. Javier nos invitó, un gesto de redención. O quizá curiosidad malsana. La almazara había renacido, él la gestionaba con una nueva esposa. Una maestra de Huesca que me sonrió con empatía. Bienvenidas, dijo, sirviendo aceite en pan crujiente. El pueblo nos miró de reojo en la procesión del Santo Entierro. Pero ya no eran dagas, eran miradas curiosas. Como si fuéramos una nueva leyenda. Caminamos por la muralla al atardecer. Raquel y yo. Con Luna correteando entre las almenas. Aquí nos besamos por primera vez. Recordé. Señalando el callejón. Ella se rió. Tirando de mí hacia un abrazo. Y aquí te mentí por última vez. Nos besamos entonces. Lentas. Con el sol tiñendo las torres de oro. Y sentí que Teruel nos perdonaba. No todo, las primas lejanas seguían siendo un lazo incómodo. Un chisme que Javier callaba por honor. Pero el amor. Ese. Era nuestro. No de linajes. La crisis final llegó en otoño. Cuando Raquel recibió una oferta, corresponsal en Barcelona. Cubriendo el independentismo catalán. Es una aventura. Dijo. Emocionada. Yo dudé, Madrid era nuestro refugio. Pero Barcelona prometía vientos nuevos. ¿Y si nos separamos otra vez? Temí. Recordando sus huidas pasadas. Ella me miró. Seria, esta vez. Elijo nosotras. Ven conmigo. O quédate. Pero elige por ti. La decisión fue un abismo. Pasé noches en vela. Paseando a Luna por el Manzanares. Pesando mi arraigo a Teruel, los olivos que ahora compartía con Javier. La tumba de mi padre en el cementerio de San José, contra el llamado de un amor nómada. Llamé a mi prima, el amor no ata, libera. Me dijo. Y en esa verdad. Elegí, iría a Barcelona. Pero no como seguidora. Me matriculé en un máster de literatura en la UB. Para tejer mi propia historia. Nos mudamos en noviembre. Con cajas de libros y el eco de Teruel en el equipaje. Barcelona nos recibió con ramblas húmedas y mar Mediterráneo que olía a sal y promesas. Raquel cubría manifestaciones. Yo estudiaba en cafés modernistas. Y Luna conquistaba el Parc de la Ciutadella. Pero el pasado no suelta fácil, una carta de Javier llegó. Anunciando la venta de su parte de la almazara. Libérate del todo. Escribía. Dolía. Pero era cierre. El clímax inesperado fue en Navidad. En la Sagrada Familia, irónico. Un templo inacabado como nuestro amor. Raquel colapsó durante una visita, no cáncer. Sino un efecto secundario del ensayo. Un coágulo que la dejó jadeante en la nave. En el hospital. Mientras los médicos la estabilizaban. Yo enfrenté mi terror, la idea de perderla. No por enfermedad. Sino por miedo mutuo. No más mentiras. Le juré al oído cuando despertó. Prométeme que lucharemos juntas. No por separado. Ella lloró. Asintiendo, juntas. Siempre. Ese incidente nos transformó. Dejamos las sombras, Raquel dedicó un libro a nosotras. Sombras de Teruel, una historia de amor prohibido. Que ganó premios y abrió debates en Aragón. Teruel. Lejana pero no olvidada. Nos honró con una placa en la muralla, a las amantes modernas. Que vivieron lo que los antiguos soñaron. Vinimos a la inauguración. De la mano. Con Luna luciendo un lazo rojo. Hoy. En Barcelona.
Con el mar lamiendo la Barceloneta. Miro a Raquel dormir. Su pecho subiendo y bajando como olas. Luna vela a sus pies. Fiel guardiana. Hemos perdonado, su mentira fue un escudo torpe. Mi furia un eco de Teruel. El amor. Descubrimos. No es ausencia de conflictos, sino su travesía. Somos humanas. Frágiles como las torres mudéjares, pero eternas en nuestra unión. Y si Teruel susurra juicios, los ahogamos con risas. Porque al final, el perro no solo bloqueó un camino, abrió el nuestro.